Azul, uɣaleɣ-d i tikkelt nniḍen ɣur-wen bac ad wen-id-iniɣ belli ass n ssebt 27 tubeṛ, mačči 28 tubeṛ, ad d-tili yiwet n twizi dagini di temdint n Tizi Uzzu. D yiwet n twizi ideg ara d-tili terbaɛt ilemẓiyen n Leqbayel neɣ la JSK, akken i ɣ-t-id-iwekked iḍelli neɣ sdiḍelli yiwen imḍebber terbaɛt akini. Ihi, ma tebɣam ad d-twalim l'affiche i d-yeffɣen, teqqar-d belli timlilit ass n ssebt ṣṣbeḥ di tlemmast n temdint, deg umkan umi qqaren neɣ zdat la place de la mairie, di tlemmast n temdint, anda syenna ara yebdu, ad yebdu leqdic usezdeg deg iberdan n temdint n Tizi Uzzu. Ma d tameddit, wid akk ara d-yekkin di tuffɣa-yakini usezdeg, di tiwizi-yakini, ad d-ḥeḍren yiwen ugala uqbel, mbeɛd ad d-yili lmatch neɣ timlilit n ddabex uḍar n la JSK, akka teẓram, ɣef 5:45 n tmeddit. Ihi, hata d acu i d-teqqar l'affiche: tous ensemble, rendons son honneur au Djurda, nettoyons sa capitale. Ihi, tzemrem ad tilim di ttiɛad, akken diɣen tzemrem ad d-tikim, ad ɣ-id-tessiwlem, u ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef twizi-yakini, ɣer ttawil n Viber 07 72 13 88 88, ad ken-id-nseǧǧel, ad ken-id-nesɛeddi i tedwilin i nxeddem srid dagini deg Tizi Uzzu, s ttawil-agi n YouTube, s ttawil n srid akini. Ihi d wagi bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ belli ad d-tili ihi tiwizi usezdeg temdint n Tizi Uzzu, ass n 27 n tubeṛ akini zdat-neɣ, gar-aneɣ kra n wussan kan, anda ad d-kkin ileɛɛaben n terbaɛt ilemẓiyen n Leqbayel, la JSK. Ihi d wagi bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ad t-id-twalim, ad twalim l'affiche-agi, ma tebɣam ad ɛiwdeɣ ad tt-id-sɛeddiɣ l'affiche-agi-nni i d-yeffɣen ladɣa di ttawil n internet. L'affiche-agi teqqar: tous ensemble, rendons son honneur au Djurdjura, nettoyons sa capitale. Ihi, tiwizi-agi-nni, aṭas tidukliwin nniḍen ara d-yekkin, i iqeddcen di twennaḍt neɣ l'environnement, am tidukli Arc-en-Ciel, akk tiyiḍ-nsen, u d tanemhalt twennaḍt neɣ la direction de l'environnement akked tɣiwant n Tizi Uzzu ad d-ikkint di twizi-agi-nni. D wagi, ihi, i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ di akka tameddit-agi-nni n wass. Bɣiɣ ad d-ssiwlem, wid yebɣan ad d-ssiwlen, ad d-awin awal ɣef wayagi-nni, amer d lebɣi, tirebbuyaɛ nniḍen i temdinin nniḍen n lwilaya n Tizi Uzzu, amer d lebɣi, ad d-fkent akka l'exemple, comme la JSK, akken ad d-yili usezdeg di temdinin, xas akken tura tudrin nebda nettekkes aɣbel, axaṭer qeddcen wid yettɛicen di tudrin. Tura ilaq ad d-yuɣal le souffle-agi-nni usezdeg, ilaq ad d-yuɣal ar temdinin, imi yeqwa lewsex, ladɣa dagi Tizi Uzzu, aṭas imekwan i imesxen, mačči d kra. Wagi bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.